Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para masyayikh, tuan-tuan guru, wabil khusus pengasuh majlis, beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah telah datang bersama kita. Mudah-mudahan kedatangan kita di tempat ini menjadikan sebab Allah turunkan rahmat untuk kita semua, sehingga kita tidak pulang dari tempat ini kecuali dosa diampuni Allah berganti dengan rahmatnya. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Gunakan lima macam kesempatan baik sebelum datang lima penghalangnya untuk memperbanyak amal ibadah kepada Allah. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Gunakan masa muda sebelum datang masa tuha. Karena setiap kita ni pasti dihadapkan dengan masa tuha. Penyakit yang kada kawa diubati adalah penyakit tuha. Kamana pun kita baubat tetap tuha. Walaupun pergi ke Malaysia, masuk ke rumah sakit di Melaka, baimpus 6 bulan, bulik ka Martapura makin tuha lagi. Kalau kada handak mahadapi tuha, mati anum. Antara dua tu haja. Maka kalau kita sudah tuha, Allah isyarat dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Kata Allah, barang siapa yang Kami panjangkan umurnya, kalau bahasa kita, sedikit demi sedikit akan dikembalikan kepada asal kejadiannya. Kita baru lahir, talinga kada pati mendengar. Kaina mun sudah tuha, mulai kada pati mendengar. Urang ka hulu, inya ka hilir. Anak batangkar dikira berebut. Inya takamih ditilam. Ujar Inur, kaka membasuhi, ka ai. Ujar nang kaka kada handak, suruh Imah tu membasuhi. Ujar Imah, cakada parlu kamih bau jingkol nintu. Nang uma senang malihat anak batangkar tadi. Alhamdulillah, jar nang uma, anakku berebut handak membasuhi aku. Padahal urang batutunjulan. Tapi kenapa talinga kada mendengar? Ulun hanyar nih, ada tetamu urang tuha, umurnya 98. Inya bebual ka ulun, "Alhamdulillah, guru ai," jar, "ulun ni walaupun tuha panglihatan masih hawas, pendengaran masih biasa." Jadi takuni, "Bini pian berapa umur?" "Hah?" jar. Ujeb pang, kada tuli. Kalinya ada pulang kawan mahulut, nangapa pulang, "Hah?" jar, tatawaan pulang. Kada hingkat. Kalau sudah tuha mulai taguh tu lah. Kada kawa kada. Nanti kalau kita kan lagi anum, mata kada jelas melihat. Kaina amun sudah tuha, mulai kada pati jelas melihat. Takumpul anak cucu, kada pinandunya. Ujar nang cucu, "Pinandu lah nini pian ni?" "Kada," jar sidin. "Ni nang cucu nang di Amuntai ni ai?" "Eh," jar sidin. Jar nang sikung pang, "Ni, pinandu lah nang ini ni?" "Kada aku," jar. "Nang ini ni ai nang di Kapuas?" "Eh," jar sidin. Ada cucu nang agak wangal sikung, ambilakannya duit 100.000 nang habang. "Oh ni," jar, "amun ngini pinandu lah ni?" "Amun ngintu aku pinandu ai," jar sidin. Untung pinandu masih di duit, caka tidak bawasiat ai lagi. Amun sudah tuha, dikembalikan asal kejadiannya. Kita waktu halus bakamih di tilam. Kaina mun sudah tuha takamih di tilam pulang. Tapi bida, bida. Anak bakamih di tilam, kawitan senang hati mamuat, senang hati mangindung, senang hati mamandii, dipupuri, dibajui, ditimang-timang, si pintai-pintai. Pada pintar nangapa mun takamih di tilam. Coba tarai kalau kita takamih di tilam kina tuha, anak marangut, apalagi minantu tadahulu marangut sudah. Bilang asa kada sudi mambasuhi, padahal inya kemarin 2 tahun kita basuhi, kita hanyar uyuh sabulan, hudah kada tutunjulan mambasuhi. Itu haja bidanya. Kita lagi kakanak bajalan bakisut, kena sudah tuha mulai bakisut. Mbah bakisut batingkaung, kena tuha batingkaung ai pulang. Ulun ada pengajian kami, nang laki umur 76 tahun, nang bini 70 tahun lebih kurang, taimbai garing, kami mailangi nang anggota nih. Sakalinya, ya Allah, kasiannya, nang laki batingkaung, nang bini bakisut, mirip anak kambar di masa lalu. Ada nang handak mampadiukan, jar ulun jangan, maras nang tuha. Kaina kita merasai tu kaitu tu jua. Ada kawa kada? Kita lagi kakanak makan bubur, kena tuha bubur ai pulang. Kenapa sebab? Karena kita lagi kakanak kada bagigi, amun tuha kada bagigi pulang. Cuman ada perbedaan, kalau kakanak kada bagigi, berebut urang mancium. Amun sudah tuha kada bagigi, siapa sudi mancium? Jangankan urang, cucunya haja tahambur bukahan. Awas jar nang cucu, Mak Lampir datang lagi. Heh. Apa nasib kita kalau kada baamal di masa muda? Tapi kalau kita baamal di masa muda, makin tuha makin disasah urang. Makin tuha makin diharap berkah. Anak cucu bakumpul, urang haja katuju. Kalau kita di masa muda baamal ibarat pisang, makin masak makin banyak, bari-bari mahurung, makin masak makin banyak, keripuk makin lagi behimat. Perhatikan ha. Tuan-tuan guru tu sudah tuhuk, tuha sudah kasian. Oh, ma berebut urang. Kenapa? Sidin baamal bagus di masa muda. Mun kita handak itu baamal jua. Kita ni handak nyamannya haja, ngalihnya kada handak. Makanya ujar Nabi, gunakan nih masa muda nih banyak-banyak baamal. Satu. Nang kadua, wasihataka qabla sakamika. Gunakan masa sihat sebelum datang sakit. Apalagi masa-masa sekarang ni penyakit mudah datang, hilang kada mau. Maka akhir zaman ni penyakit kebebanyakan. Tumpang tindih penyakit, doktor bingung maubati. Nang mana diubati urang nih? Ubati rematik kena asam urat. Ubati asam urat naik tensi. Ubati tensi kena jantung. Ubati jantung kolesterol bamasalah. Ubati baimbai duitnya kada mayu. Ha. Kada diubati mati kada ketahuan akhir zaman. Memang kata Nabi ada empat akhir zaman ni nang lakas diambil Allah. Pertama berkah. Hidup akhir zaman ni kada pati barakah. Kalau dulu kita barakah, dapat duit ngalih tapi tamakan berataan. Wahini dapat duit nyaman, panin sawit 5 juta, panin niur 5 juta, masuk rumah sakit lingis duitnya. Urang bahari dapat 5.000 tamakan samunyaan, kada masuk rumah sakitnya. Urang kadang-kadang nini kami tu 70 labih umur kada suah masuk rumah sakit, marasa jarum suntik kada suah. Hidin amun garing bawa nabas ka kabun bulik wagas. Wahini umur 70 tahun garing bawa nabas ka kabun kada bulik lagi. Maaruah di tangah kabun tu lah sudah. Karena kada pati barakah macam mana? Makan ini salah, ha. Makan itu salah. Kebanyakan makan kambing, tensi naik. Kebanyakan makan hundang galah, kolesterol. Ha. Kebanyakan kerupuk belinju, asam urat. Kebanyakan makan ikan laut, rematik. Kebanyakan makan di warung, duit habis. Ha. Memang akhir zaman, satu. Nang kedua, akhir zaman ni sifat malu di hati wanita diambil Allah. Maka wanita kadang-kadang memakai pakaian nang kada nutup aurat biasa haja. Kalau di sini alhamdulillah gurunya ada. Jadi kita bisa dituntun menjadi orang baik. Amun ulun berapa kali nih, setahun ni lima kali pulang balik ke sini. Maka delaynya lama pulang tu nang hanyar tadi 5 jam. Ulun duduk asa mangantuk, sakalinya cup ja liwat di hadapan ulun, cewek. Nah, tailanan ulun pada ulun mangantuk, langsung taitihi, kuitihi batisnya maka badiri pulang di hadapan ulun ke atas. Jar ulun urang ni bainderuk kah basilawar kah kaitu. Sampai ke hintuhut belum tatamu lagi lipihan silawar tuh. Ulun naikakan ke atas belum jua. Dua jari pada burit hanyar tatamu lipihan silawar. Ngintu dipakainya, terbaik lelakian pakaian. Lelakian paling silawar katuk, kadada nang inggit nang ngini deda, kecuali laki-laki rakitan ha, mun asli. Mun asli kada mau makai ngintu. Sakalinya pulang datang sikung pulang, ya Allah, basila panggung pulang, parah pada nang tadi. Majaku ngini ai, kaur mataku bulik mungkin. Sakalinya duduk di hadapan pulang, hujung silawar pulang tajungat. Maka urang wahini silawar anak muda sekarang nih, nang dipasang di burit patung tuh, perhatikan ha, pinggangnya bukan sampai ke pinggang, tasangkut di perbatasan di antara Palangkaraya dengan Banjarmasin, tasangkut di Kuala Kapuas sangkutnya. Duduk di hadapanku, tajungat hujungnya, asli kalihatan Kuala Kapuas. Ulun handak malihati, badusa kada maitihi, kaluku isuk kadada lagi. Barangnya bagus jua. Han, loko kada malu-malu lagi. Nang katiga, apa lagi? Amanah. Amanah lakas dicabut Allah. Megang amanah banyak, tapi megang amanah tuh akhir zaman kaya megang bara api, panas. Jadi urang bujur gin salah jua. Jadi urang salah makin salah lagi. Katuju bangat manyalahakan urang akhir zaman nih. Amunnya salah asa wajar haja, kadang nang kada salah gin bisa salah jua. Kenapa? Itulah payahnya akhir zaman megang amanah. Urang nang megang amanah tu kada pati ada lagi, nang bisa diamanahi, nang tahan talinga tu kada pati ada. Akhir zaman kena. Wahini mudahan ai balum. Nang kaampat, karena amanah kada dipegang lagi, maka hilang sifat keadilan. Kita kada usah bicara urang, kita haja. Kita ni gin kadang-kadang kada adil. Kalau di luar kaini nah, beuh, ramah, senyum kita, kada marangut. Ada nang marangut dada? Coba tarai kina bulik ka rumah marah-marah. Ada urangnya, intang situ pang duduknya. Hiih. Amun manggini urang aruh, nah, basasapu nampak ikhlasnya. Tabungkuk-bungkuk maipi cawan nang tahambur. Cawan kami di sana, sini gelas. Cangkir. Han, kami sana cawan. Cangkir, nah, bahamburan, ipi tabungkuk-bungkuk. Ujar nang tuan rumah, kada usah, cil ai, jar, kina bisa kakanakan, kada papa, jaku biasa haja. Di rumah maka basasapu-sasapu sambil dihahambatakannya. Sambil bamamai malihat cangkir ada, ini kebiasaan jar nini abahnya haja, nini imbah nginum, nini diandak sini cak diandak, diandak abahnya. Tuh kaya Habib Mustafa semalam tuh. Untung kada langsung Al-Fatihah tadi. Wabillahi taufik kaya lagi. Hah, marah-marah di rumah urang nampak ikhlasnya. Kanapa di rumah kada ikhlas? Nang laki kaitu jua. Amun awan bini urang ramah bangat. Malihat bini urang lalu, handak ka mana cil aja. Handak babilanja aku ja. Ih, hati-hati cil ai ja, jalan licin tuh imbah hujan, kaluku tadangsar pian. Inggih, terima kasih pian perhatian awan ulun. Sakalinya tup tadangsar, tup tahantak, lakas malacung, putus tali sandal. Hiih, manyandang, hati-hati cil aja, sakit kah pian, mun sakit baurut cil ai ja. Bini urang. Takana bini awak, hanyar kaluar, handak ka mana tuh belalah, tuh, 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 ja belalah ja gawian. Siapang belalah, jar nang bini, urang babilanja. Jangan lawas ja, nangapang ku cari lawas, jar nang bini, duit kadada. Tuh kan manyinggung laki kada baduit gawian tuh. Hah. Jar laki hati-hati tu, jalan licin, tahu ai aku, ujar sidin. Sakalinya tup tadangsar, han, hudah kupadahakan, sakit loko, ujar. Padahal bini nang bajasa wan kita napa disariki. Bini urang mana suah bajasa dengan kita. Nang mangandung anak kita bini kita. Suahlah bini urang mangandung anak kita? Itu berbahaya. Batianan, Pak ai, bukan nyaman. Manjalujuk hari-hari. Ha, malihat laki manjalujuk sakitnya. Batianan kada nyaman, mun pian handak marasai kayapa batianan, ambil sawit satandan, andak di parut. Ikat wan tapih, bawa manguliling, mirip urang gila. Ha. Balum lagi melahirkan bukan nyaman, urang melahirkan tu kada nyaman, cakanya nyaman ibu-ibu ni tiga kali seminggu hakun beranak. Cuman karena ngalih, lahir tu asa rabit dunia, bukan nyaman-nyaman. Jadi bukan nyaman. Masa bini sarik sedikit disariki? Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Nang bini sama jua. Mun laki urang datang lakas takakalinting mulahakan banyu. Ujar nang datang, kada usah sibuk-sibuk cil ai, kada sibuk kok ja. Iih, banyu wara aja sidin, iih, banyu wara. Laki urang. Takana laki awak satangah jam bulik bagawi kada ulahakan banyu. Oh, jar nang laki, ulahakan ding banyu, kada malihat kah jar urang, auran diulah surang. Bukan urang beranak haja tu tanak nah, Fatihah lalu. Han. Mun awan urang maka am ramahnya minta ampun. Kanapa kita awan sasama kita kada ramah? Kada adil. Kadang awan anak gin bisa kada adil. Anak dua aja bisi kada adil. Nang seikung pintar, bungas, paasian, pendapatan, sayang kita. Nang seikung ni mana, ya Allah, pambabal, panguliran, memberi sarik, kada memberi kapingin. Kemudian rupanya kaya sabut randam 16 hari. Masya Allah, hai. Maitih aja kada bersemangat. Kadang-kadang kita membidaakan, amun nang pintar ni kita manjaakan, nang ini maka disariki hari-hari. Malihat tu handak manyariki tarus. Sesalah ada nang kada adil lawan anak nang hadir ni. Makanya jangan kada adil kita. Kadang-kadang anak pintar sebebualakan ha, ni anakku alhamdulillah pintar, umur 7 tahun sudah hatam belajar Al-Quran, kada sama abangnya ni jah, sudah hirang lutung kada diberi kapingin, pambabal nah jadi nangapakah, padahal anak bungul tuh belum tentu salah anak, mungkin salah kita jua. Waktu betianan kemarin kebanyakan mahantam duit kumpanyi. Baampat nang calon, kaampatnya ambilnya. Hari H-nya cucuknya kaampatnya. Aku ja kada salah, guru ai, inya nyuruh nyucuk, kucucuk ai ja, tapi kan hangus suara urang. Bini betianan bemasalah, alangkah nang halal jelas haja, itu belum tentu anak lagi anu kada pembebal. Makanya kita pembebal ke anak kada kah yang adil. Kenapa? Kita kada tahu, kada tahu. Kada tahu kita. Kita timang-timang disayang anak kita kada tahu 20 tahun akan datang apakah membuat kita bahagia apa membuat kita sangsara. Apa membuat kita naik derajat, apa membuat kita turun derajat, kada tahu kita. Maka pukul rata haja. Kadang-kadang anak nang kita banggaakan tadi di masa-masa tuha kita, inya kada ada di samping kita. Malah nang kita sariki nang selalu mendampingi kita di akhir kehidupan kita. Mana tahu. Nang pintar ni sekolah dapat beasiswa ke luar negeri sana. Rupanya di luar negeri tu ada anak urang bungas sikung tu pang urang tu baanak. Ada lagi nang lain sikung tu pang maka bungas bangat baik jua. Makanya sekalas sama pada hafal Al-Quran. Ya Allah, abahnya handak manjuduhakan dikawinakannya, mau apa kita? Maka abahnya urang sugih, bus batu bara, bus intan, bus permata, bus berlian, bus sawit, bus walit, bus niur, bus pinang, bus kupi. Tinggal menyambat, mun mahayal tu jangan tanggung-tanggung, masih jua mahayal. Kira-kira handaklah inya anaknya tu begana di sini. Dada harapan nyamuk kaya kalingkingan, ambilinya pakai pesawat pribadi, bawanya terbang, awak mengapung pakai kendaraan sepida kada bakal dapat. Nah, lagi tagaring siapa yang nunggui? Nang menunggui anak pembebal. Kenapa anak pembebal kada kemana-mana? Nya di rumah pang, masuk SMP kada lulus, masuk sanawiyah kada diterima, masuk pesantren 2 hari diantar guru sudah ngalih maharagu. Jadinya menggini kawitannya begawi pang, bemasak, baharaguan sampai ke tuha garing mamanya dirawat di rumah sakit. Siapa yang maharagu di rumah sakit? Anak pembebal nih. Kada kemana-mana inya, diharagunya kawitan, disuapinya makan, diminuminya, dipuatnya, direbahakannya, ganti pampis, ganti baju, dimandii. Anak nih pang, nya gancang pang tanaganya begawi pang. Jadi nya gancang tenaganya, barubuyahan banyu mata mamanya melihat anak nih tadi. Ngini nang kuat kusariki semalam tuh. Sekalinya inya nang ada di sampingku ketika aku di akhir-akhir kehidupan. Mana anak nang kubanggaakan? Belum datang, inya jauh di sana, banyak kesibukan. Kita menangis, mangganang, ya Allah, belilihan banyu mata. Ujar nang anak bungul tadi, kenapa mak maka bebanyuan mata mama? Inya orang bungul pang kada paham jua. Ujar mamanya, aku kalimpanan, eh kalimpanan gitu. Padahal menyasal tuh. Hah. Jadi jar nang uma, ayuha nak ai ikam bulik ha semalaman hulu, bawa guring intuh-intuh, guring puas-puas, nyaman kaina ikam kesini pulang manunggui mama, maraha mama semalaman perawat haja. Ujar nang anak, ma ai aku kada handak bulik, pokoknya aku datang membawa mama, aku kada bulik kalau kada membawa mama. Coba taatnya. Kasarnya jenazahnya kuhadangi, han, paasiannya anak nang kita sia-siakan. Kenapa sebab? Karena kalau mamanya sakit, dirawat di rumah sakit, banyak orang bailang. Ada nang membawakan soto, ada membawakan sate, ada membawakan buah-buahan. Aduh, mamanya kada kawa makan, inyalah yang mahantopnya. Setahun mamanya kada garing, bapikir, kabilakah jar nang tuha ni garing pulang. Coba. Makanya jangan dibida-bidakan, yang adil, Pak ai, yang adil, Bu ai. Kita kada tahu. Makanya kita gunakanlah masa sihat sebelum datang masa sakit. Nang ketiga, wa ghinaka qabla faqrika. Gunakan masa baduit sebelum datang masa fakir. Biar kita ada sangu hagin di akhirat. Bagus cara nang kaini ni, bagus. Bagi hintalu, bagi ni apa, banyu. Bagus. Secara kada langsung manuntun kita menyisihkan duit hagin mati. Amun kada tu kita kada terkumpulkan duit tu hagin mati tu, kada ingat kadang-kadang. Padahal al insan minat turab wa alat turab wa ilat turab. Kita manusia ni sebenarnya datang dari tanah, kemudian hidup di permukaan tanah, ujungnya masukkan ke dalam tanah pulang. Nah, apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah selalu berada di tempat nang randah. Suah lah kita melihat tanah di atas? Ada suah. Di atas tu awan, tanah tetap di bawah. Makin randah tanah, makin banyak banyu tegenang. Makin randah, makin banyak. Apabila tinggi, kaya tunggul katam, banyunya umpat lalu haja. Artinya hidup ni amun handak barakah, jangan maninggi-ninggi, marandah haja. Ujar Abah Guru Sekumpul, seapapun kita banyak murid, kita jangan angkuh, kita jangan sombong. Kenapa? Banyak orang nang suka wan kita, tapi ada jua orang nang kada suka. Sehebat apapun kita ni, ada orang nang kada katuju wan kita. Tapi mun orang kada katuju wan kita, jangan kecil hati, masih ada orang nang suka wan kita. Tapi begitu banyak penggemar kita, jangan bangga, masih ada orang nang kada katuju. Nabi itu paling hebat, ada nang kada katuju. Dihumbanginya Nabi lalu, Nabi itu diludahinya, dimusuhinya Nabi, perang Nabi. Han, padahal kurang apa. Jadi amun kita dihina orang kada masalah. Dak ada orang sebab dihina jadi hina, deda. Dak ada sebab dimuliakan jadi mulia. Duit 100.000 tetap 100.000. Duit 1.000 tetap 1.000. Walaupun duit 100.000 termasuk ke buah berumahan, datang itik bacucur, bakikih, muyak hira inya, maka itik mun bahira kaya kuih samprit, tatampal duit 100.000. Duit 100.000 apabila dibasuh tetap 100.000. Tapi duit 1.000 walau disamput dengan parfum Casablanca tuh, digulung masuk ke kupiah, jujung ke mana-mana, tulak ke masigit hari Jumahat. Kenapa? Urang pamalar. Jadi nang intu pang nang diambil lagi, masukkan cilingan tuh. Nang 100.000 di sini supaya jangan tapahurup. Karena mun taumbai maandak bisa tapahurup. Ada kisah kawanku tapahurup. Nang bini bapasan nih, "Bang ai, duit 5.000 hagin wakaf. Kena bacilingan lalu masukakan nang 100 ni manukar iwak." Sakalinya rupanya mangantuk urang nang tadi tuh. Lalu cilingan mangantuk, bar, tacabut duit 100, masuk. Sakali babelanja iwak handak bayari 5 ribuan, paksa babulik pulang. Daripada kana sambur nang mak lampir di rumah, paksa babulik pulang. Batakun ka kaum, "Ada lah jar tatamu duit 100?" "Ada ai jar." "Ambatku tu aja bahurup ha pulang." Maka diandak di kupiah, walau 1.000 tetap 1.000, kada mau baubah jadi 100.000. Sehebat apapun kita, di sana tuh ada dari Pekanbaru Ustadz Abdus Samad, itu banyak penggemarnya. Beliau datang jauhan ulun, perjalanan 30 kilo acaranya, batal punya ulun nih. Kada bapadah pulang tu membatalakan, ulun datang kusung, jar ulun, kemanaan manusianya. Ulun talipon, "Ustadz jar kada ingat bapadah, Ustadz ai kada jadi jar, kami tulakan sasamat." Coba pengajian Afgan ha dibatalkannya. Orang segagah ulun dibatalkan, ha, apa kata dunia. Begitu banyak penggemar beliau, tapi masih ada nang kada suka. Imam Syafi'i itu luar biasa, sidin umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Apabila Ramadan 60 kali khatam Al-Quran, ada urang nang kada katuju jar sidin, kada kawa urang sasuka semua kada kawa. Imam Syekh Nawawi Banten, itu urangnya hebat bukan main, dengan Kiai Khalil pernah sembahyang ke Makkah. Terlambat sembahyang, sidin sibuk bicara ilmu. Ujar sidin nih, kalau kita sembahyang di sini waktunya orang nyanda, kita sembahyangan ke Makkah aja, pegangan tangan, pejamkan mata, buka di hadapan Ka'bah dah, menurut kisah Mbah Dimyati Rais Am Kaliwungu. Han, kita bisa lah kada? Jadi santri ulun betakun, "Ustadz bisa lah jua Ustadz jar bekicing mata ke Makkah?" Jaku handak umpatan kah? Mana umpat jaku, pejamkan mata. Waktu itu kelas 3 aliyah B. Bekicingannya, tapi ada nang kada bekicing. Jar ulun, "Buka." Bukanya. "Ngapa masih di punduk Ustadz?" jar. Jaku, "Bulikan dah. Aku kada lawas di Makkah," jaku, "setumat haja. Aku nukar tiket tu PP pulang pergi dah. Makanya jaku jangan lingah ikam buka mata." Dah handak aku kalah wan santri, terus terang aja. Ulun tes santri ni. Santri ni kan pintar-pintar, tapi kadang kurang cerdas. Kalah cerdas dengan gurunya. Ulun bilang, takuni, "Ikam jaku mana handaknya dapat bini bungas, tapi akhlaknya kada baik, Nang satu akhlaknya baik tapi kada bungas. Milih mana santri pintar? Mun kami Ustaz aja milih nang bungas tapi akhlaknya bungas jua. Jaku nang itu sudah dikawini urang. Nang tatinggal ngini pang lagi. Ya ndak kalah kok. Jaku yo kita bacecerdasan yo. Saya bertanya, kau mana handaknya dapat bini bisa bacari duit dengan bini nang kada bisa mencari duit? Jar nang saikong, kami Ustaz aja mencari bini nang bisa mencari duit, lakas sugih. Jar ulun malah terbalik, lambat sugihnya. Kenapa? Karena duitmu kada aman. Di mana haja ikam menyimpani dapatnya carii. Kada kawa nabung duit, iya dah habis cariinya tarus. Nang bagus tu bini kada bisa cari duit tapi punya usaha, itu baru bagus. Mana bisa, rugi lah urang segagah ulun kalah. Itu gin ada nang kada katuju, han. Imam Nawawi tu, apalagi biar nang imam di sekitar sini ha, urang kada katuju kan masalah. Kita merendah haja. Man tawada'a rafa'ahullah. Siapa rendah diri pangkat diangkat Allah. Ada kisah sikit lagi. Ada kisah kan menyesuaikan hadis man tawada'a rafa'ahullah. Siapa rendah pangkat diangkat Allah. Tapi wa man takabbara wada'ahullah, siapa sombong meninggi pangkat diturunkan. Ada kisah orang tandingan baulah kuih. Masing-masing disa baulah kuih, ada nang baulah kuih bingka, ada nang baulah kuih bolo kek. Hintalunya haja 40 biji. Ha. Marah haja diprotes, suka-suka aku lah. Mulut-mulut aku nang bacakap aku, masalah buat lo. Ada nang satu disa baulah kuih sarang samut, biar dapat juara satu karena kuihnya belubang-lubang di dalam. Sakalinya ada satu disa kada umpat. Jar kapala disa, napa kada umpat, Bu? Kada bisi mudal. Urang banyak mudal. Ujar kapala disa, jangan kada umpat, Bu ai, kita harus umpat. Napa nang diulah? Aku, jar kapala disa, ada pisang masak di rumah. Pisang masak tu kita tumbuk, ayakakan tapung, kacakakan santan niur, dipuntal dalam daun jadi pais. Cah, jar ibu-ibu, kadada hewan manang. Urang kuih bingka, kuih sarang samut, kuih bolo kek, awak nang apa ada, biar nang pais. Ujar kapala disa, Bu ai, kita kada perlu manang, yang penting ikut bertritipasi, begitu. Maramiakan acara tu namanya bertritipasi namanya, Bu ai. Ha. Ayu ai, hari ditentukan. Yang bahulu kek datang membawa dengan penuh bangga. Kitalah dapat juara satu. Kenapa? Karena kita kuih hibat. Kenapa dia merasa hibat? Dasar hibat, Bu ai. Kuih bulu keknya hibat. Nang kuih sarang samut datang, kitalah dapat juara satu. Kenapa? Karena kuih kita hibat. Kenapa dia merasa hibat? Dasar hibat, kuihnya ada lubang-lubang di dalam kuih itu. Nang kuih bingka, dia merasa hibat. Kenapa? Dasar hibat, baunya aja merangsang. Habis takumpul di tanah lapang kuih batirit, juri sudah kumpul, pais belum datang. Pais paling pendudian, urang tawadu. Pendudian datang. Kenapa? Karena nang maantar batutunjulan. Ujar Inor, ikam haja mah ai. Ya Imas, siapa nang handak suruh Inor tuh. Akhirnya batutunjulan, tapaksa bini arwah Haji Adul maantar. Imbah maantar sidin langsung bagilup. Ujar juri, siapa ampun pais? Ikung dana maangkatnya. Kenapa? Karena dia datang merasa rendah. Kenapa? Memang rendah. Memang rendah. Sakalinya Allah punya cara sendiri. Begitu handak penilaian, turun angin ribut, memukul debu nang ada di situ, betabur ke atas, nutup kuih nang ada di hadapan juri. Periksa bulu kek, tetapal habu, nol. Periksa kuih sarang samut, kada belubang lagi. Sa kuih bingka kada bebentuk lagi. Nang selamat cuman pais. Maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara satu adalah pais. Nah, sehibat apapun kita merasa hibat, bagus urang nang kada pati hibat, tapi jangan merasa hebat. Makanya di zaman dulu ada orang nang apabila keluar mendung maumpati, bekeramat namanya. Ulun semalam kaitu jua, begitu ulun keluar, tup, mendung. Ai, jar ulun, bekeramat saku ulun nih. Jadi jar panitia, jangan bulik guru ai jar. Jaku kada apa-apa, mendung aja. Sakalinya keluar, tup, hujan labat. Aduh, basah kuyup ulun. Aduh, gagal jadi wali. Maka kada bulih walaupun kita hibat, merasa hibat. Kemudian wa ala turab, kita hidup di atas muka bumi, di atas tanah. Apa nang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah setiap hari kana lincai, kana jajak. Tanah setiap hari kana ludahi. Kita semua beludah ke tanah, suah lah beludah ke atas? Kada suah. Tarai beludah ke atas, mun kada tabulik ke muha surang. Bakamih ka tanah, walaupun di atas rapun niur bakamih, hujungnya ka tanah jua. Bahira ka tanah sambil manyabit pinang, manyabit niur, parut sakit bahira sidin. Hibatnya bulan ni bahira, bulan hadapan cabai nang tumbuh. Kanapa? Karena nang bahira tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik. Bahira kaluar bibit cabai sapakit dengan pupuk batuyuk. Napa kada nang luuh lang pohon cabai itu, lamak cabai buahnya labat. Makanya kalau kita ke kabun urang ada pohon cabai serapunannya, itu perlu dipertanyakan. Amunnya ditanamnya masih bakawan, kada anam tujuh rapun begitu. Mun serapunannya sah deh hasil perjuangan urang sambil manyabit pinang. Tanah dihirai tapi pohon nang tumbuh, tanah dihirai cabai yang tumbuh. Inilah yang dikehendaki Nabi kepada kita, khairun nas anfa'uhum linnas. Maka majelis nang kita dirikan ini adalah untuk menaburkan manfaat untuk orang lain. Terakhir, setelah itu kita lama-lama, lama-lama hidup di dunia, wa ilat turab, pada akhirnya kita bulikan ke dalam tanah. Apa yang kita amalkan di dalam tanah? Nang diamalkan dalam tanah itu, pertama, ikhlas baamal, kemudian jangan dengki dengan urang. Nang takdir kada tapahurup, kada kawa kita lari dari takdir Allah. La mani'a lima a'taita, kada ada urang nang dapat menghalangi apa yang handak Engkau beri, ya Allah. Nang terakhir, kita jangan suka menyambati urang. Kita ni kalau sudah katuju nyambati urang, rami bangat, ya Allah, duduk baenam. Ada urang lalu bapacaran badua, pacar hanyarnya pakai Honda Nmax. Seikung mulai bacakap, "Ai ja baganti pacar pulang kayaknya nih." Iyalah ja, nang kamarin kan cuman baisi Honda Nmax. Mun ngini kan nya baisi kendaraan Nmax, wajar ai pindah pacar. Ujar nang seikung, "Memang wanita matrai." Ujar nang seikung, "Biasa, kada aneh, dari mamanya dah kaitu." Heeh, beneran ja mamanya tu hari tu handak manggagai ambat abahku tu aja. Kukuracak hanyar ampih. Urang jauh sudah bajalan ke sana, awak masih nyambati urang. Apa untungnya? Kita ni kadang hari-hari ni gatal muntung kada nyambati urang. Jar kiai nang di Jawa Timur tu, urang nang katuju nyambati urang ni kebanyakannya lalakian tapi kada berataan. Amun bibinian dasar sudahnya. Mun kadada nang disambat, kadang penceramah gin disambatinya. Hei, penceramah lakas datang, lihat ja lakasnya datang, lihat, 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 lihat ja, hei. Tetu salah, belum sarapan tu aja. Caka singgah di warung ja sarapan. Ja pang hidup jangan pamalar, tapi awak perhitungan, ngomong cuman. Jadi, amun penceramah lambat datang, lihat-lihat ja lambatnya datang, lihat, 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 lihat. Mantang-mantang laris datang telat terus ja. Kadang-kadang kita ni suka manyambati urang. Makanya kita ni jangan suka manyambati urang, karena cerita tu kada mesti jadi kenyataan. Kadang-kadang cerita tu dibubumbui urang, apalagi nang membuat cerita tu urang tu kada katujuan urang tu, mangkin dibumbuinya. Bumbu tu lah nang baulah hibat terjadi fitnah. Nangapa haja bumbu tu nang baulah nyaman. Gulai nangka tu kenapa maka nyaman? Karena bumbunya nyaman. Mun bumbunya langkap, jangankan nangka digulai, hulu parang gin digulai nyaman. Mun kada percaya, cubakan ha. Nampak banget hungangnya, kenapa maka bagulai hulu parang. Makanya kita ni hidup, jangan suka membicarakan aib urang. Biar kita ni hidup rukun damai meniru kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Biar kita bersatu terus, tetap teguh, bercerai nanti jadi kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan, berhubung hampir jam 6, labih kurang ulun banyak minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.